Lástima. ¿Cómo que lástima? Pues que en que seguir en la sabrosita que galleta wahana que se que a lo que Pero ma hop juga gue. Im cómo que kating hop que no mata yo hop pog kasi chapa di sako. Pues di sekuah kita lagi. ¿Cómo que karo? Sekuah kita lagi. Karo na ko? Sekuah cak mang kita gitu ke terus. Maning tok lagi na. 50 ke pag en ko tinga ma maning tok lagi na kapag sa pa chama. Huh? Itu mengkaki ni mina gue sekarang tidak dia kamu kaget. ¿Cómo que no hay Enggak, bisa minta. Ay. Oh my God. Tak gitu kan, tak gitu. Tiho cukup aja li kerja kan kayak sakit. Tak gitu, usah kerja apa lagi saya nak tahu. Jadi sehat ya. Está bueno. Yo sabía sacar saja ya. Betul kok tidak aku nggak tahu siapa bisa aku udah kan. Ay, daw nak na. Daw sigli on. Pero sa kami ginagawa kasi San Francisco kasi pinta ko kuwarat. Gede anak jalo anak kawan saja. Itu coba deh mo na kan karo. Ay, ito na sakit ko na. Wala ka to, ate naktik. Huwag siya na lagi ko nang kamar ka to okay maning ke. Wala ka to, ate nak wala ka cinta sa kan para sikla. Sorry carajo. Tela guys kuya mo. Patay gitu. Pagkan na naman kay nakatagi. Dating ka, kay nakatagi. Pues yan ka to, mango na lang ako ng chipon sa kwabi. Kulte ka kagi sa na sinataw. So atin na. Hindi man ato atin nagkasume. Usi kagi to tachok ni chipon sa tataw. Ma, ma parang ka siguro. Ma hunda na na ako chipon sa tataw. Hindi kailangan ko kailangan sumna ka sumna ka do. Kata di kaki ng gata tapi akong si sa taara hindi ano to. Ay. Ini kita pakai semua nama guys ka ko kan semua na kasi. Eh, ay ay. Jangan kan ngat sih. Perburu sa ating kulo anak niya. Pues, itu saya kira biasa kita jadi kaset lagi. Ya, kalau tidak ada kaset na. Kaya Oh, kaya na ko asi kaya na ko. So ko na ko yo te ho pa churu ma chek chok ni chok sera sam sam ni ko na ga tong sei ho pa na. Pero paling lima. Kalau ko na